na ibag nga malam, kanya tayo aming kakabsat, kad pantay manan, iti sarita iti Diyos, napauluan, prinsipyo iti pamati, patyan tayo iti sarita ni Jesus. Hallelujah. Kaya umatang tayo iti karangkan. Amang sa dilangin pagyamanan ni Diyos, itang kanito nga nikamanan, iti adipen mo, iti panawan, iti paset na nga mangkasaba iti sarita. Kat o Diyos, iti kararag ni bendisyon ng iti adipen mo, ti anointar o Diyos, nagkapo iti Espiritu Santo iso o Diyos, ama laang ti mang tignayo di sa may iti adipen mo, anyaman o Diyos, nga maisawang kat agkapuhan niya. Kinapod na laan nga nagkapuhan niya. Kat ama, o Diyos, panisyonamat, amin nga makangag ating nga saritam, nga o Diyos, awatin da, at daan iti pamati iti saritam. Ati iti dawat ni tinagan ni Jesus. Amen. Makipaglukat kayo iti libro iti John, chapter 12, verses 49 to 50. Hintay basahin iti sarita iti Diyos. When tadyak nagsao iti bukod ko aturay, no diket imbilin ti ama nga nangibaon kanya, no anya iti sawek ken ibaga. Ket ammo ang makaitad iti biyag nga nanayon iti bilin na. Narod, no anya iti sawek imbilin kanya ti ama. Hallelujah. Pudno nga adotoy tayo bilang tao nga naparswa iti Diyos. Ket bilang may isang naparswa, bigbigin tayo nga aday tinang parswa niya tayo. Tata, amo tayo nga ito'y lubong, aday di na duma-duma nga pamati iti maysa ng maysa. Nang babaan iti sarita iti Diyos, nga maipuray iti kinapudno, ato'y garod iti pamatyan, kuma iti maysa ng maysa. Kuna na iti John chapter 12, 49, ni Jesucristo nga anak iti Diyos, kit haan nga nangiburay, haan nga nagsao, iti bukod na laan nga sirip, bukod na nga panunot, no diket isuna ket nang kasaba, no anya nga sarita, tinaiwaragawag na, ito atoy ket sarita nga gapo iti ama. Ket no patsen tay atoy kakabsat, kuna na ditoy, verse 50, ket amo makaitad iti biyag nga agnanayon iti bilin na. Biyag nga agnanayon, no awagan tayo iti sarita iti Diyos, nga kasbiyag para iti kararawa tayo, anya iti maitad na kakabsat, agnanayon, abiyag, iti sibay na. Tatangkabsat, amo tayo nga ito'y lubong, nagado iti sarita, nga na duma-duma. Okay. Aday iti mais maminsan iti company mi pagtutungtungan mi nga talaga ulbud iti tattao. No ti tao ti pammatsyam nariga. Abay. No ti tao gamin uray ibagata nga pilit na nga perfect ni ti amin ngam awang garot. Takunan nga garot nobody's perfect. Ngam tattagarot amo tayo so kuna kanyada atoy. Iti Bible verse dyan, kuna, Numbers 23:19. Iti Diyos haan nga ulbod, kasla tao. Okay. In short, iti tao kit ulbod, iti Diyos haan. Amen? Tata, pagtutungtungan mo na, iti trust, iti tao, never trust ka, no? So, sumbat ko ulit, kuna na iti Jeremiah 17 verse 5, okay? Cursed is he who put his trust on man. Siguro, nung kitaan tayo, iti Jeremiah 17, makipaglukat kay kanya. Verse 7, anya ba iti pagayatan iti Diyos, noobraan tayo. Okay, Jeremiah 17, verse 7. Kuna na ditoy, nga bendisyona ti tao nga agtalek kanyak. Okay? Iti 8,
arig na iti kayo ana imula iti asideg iti danong agturong dagiti ramot na iti waed. Saan nga agbuteng dumteng iti napulot at tiyempo, agsibot na lang tulat ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo ket saan asumarteng nga agbunga. Hallelujah. So nga, iti pagetan iti Dios kakabsat, iti pagtalekan tayo, iti patyan tayo, ket iti Dios nga nagbiyan. Gamin, no iti Dios kit eternal, iti sarita na madgarod kit eternal. Okay? Takuna na iti Hebrews 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Isu nga ket Dios idi ita ken iti agnanayon. So manuhaan nga agbalbaliw ni Jesus. Of course, iti sarita namat kithaan nga agbalbaliw. No kitaan tayo iti tao, no tatangal daw kuna na uban, umay na. Tunno bigat, simmadot ay haan latan. Nagtudo ay haan nga natuloy yun. Napig sa tudo. Ado iti mairason iti tao. Di ba't ka? Ado iti rason. Basta nalumusok iti rason, mabalin. Okay. Nga irason, taknuhan tayo nga tungpalan. Nagijay, naisawang tayo. Nga sarita, naipromesa tayo. Nga may bagakod sa iti Diyos, iti promesa na kathaan, haan na nga babawin. Siguro iti case, iti dagiti Israelita, iti Numbers 23, actually, kaya ni Balaam nga, di ba, will speak curses to the Israelites. Ngaman niya ngay garod, okay? Di ba aramid? Haan na maaramid nga i-curse o ilunod iti dagiti Israelita gamin. Apay tahan na mailunod? Gamin. Okay. Iti promesa iti Dios agtala na ed para iti dagiti Israelita. Ket no agtala na ed para ti Israelita iti promesa iti Dios when garod. Hana nga babaw yun. Nga maapay tanong maminsan mapirdi ti Israelita because of their disobedience. No natangkan to uludang handa bigbigan iti Dios, ijay na mga maparme. Kitain nyo. If you study the Kings, 1 Kings, 2 Kings, makita tayo. Okay. Even 1 Samuel, 2 Samuel. 1 Chronicles, 2 Chronicles, dagiti Chronicles, dagiti Al-Ari. Okay. Life of the Kings. No, dagiti Israelita, nagrepent. Okay, nagbabaw iti basbasol da. Iti ipatakder iti Dios nga aglidar kanya da, ket iti hari, okay, iti ari, nga adda iti buting na iti Diyos. Ngayon nung nasukir na iti Israelita, ti itid na nga ari da, kat may sa a wicked king. Kitaan tayo. So kakabsa, pilyan tayo, mga iti patsyan tayo. When we are free to believe anything, ado garod pa iti pamatsanda lang, ado to itatatao, ado tinamit ko nga, 80 years talaga, awan ti pamatsanda. Minsan pa, they believe in science more than in the miracles of God. Parang kita da, lagi ti mamati ka no iti Diyos, isuda iti tao nga, gamin, awan ti maaramidan dan, so nga agil ti pamatsandan, gamin, they don't want to seek wisdom in science. Handalaan mo that in the Word of God, adatoy iti kangatuan nga siring. Aji preaching iti rabi ni Solomon, dinamag iti Dios. Okay? Anya iti kayat mo, Solomon, anak ko. Kunana ni, arami rin nak nga ari. Kasukat iti amak nga ni David. Because David is a great king. Kasano na nga mapantayan, how King David ruled. Because David is a great king. Tatako na tikayat kukit sirip, wisdom,
God was pleased with that request from Solomon. No, panagdawat gayam ti sirib kit pagayatan iti Dios, then why don't we ask for wisdom? Amen? Oh, pinagpila na ni Solomon, anya kaya mo? Ha? Si Kangay, nung atatato yung damagan iti Dios, anya kaya mo? Kaya ako tikastoy sa mga 10 milyon. Kaya ako tikastoy nakil nga wala. Kaya ko sports car. Okay. Maserati kas dyan ko na. Nga mo tayo, nga ni Solomon, han nga adya iti pinili na. Anya iti pinili na, sirib. Tapno madauluan na, iti entero nga Israel. Gamin na rin at agbalin nga ari. Being a leader, you need to have wisdom. You need to have, you have higher intellect, management, okay, leadership. Dapat adda kanyang amin. Okay? Kasi narigat iti mangida ulo, iti tattao, lalo na tutingda. Di Israelita natatangkin ulo da iti. Pero may itinilian niya, imagine tayo ni Moises. Nung mga nervous ka talaga, ibaot na adi baston na. Makaungit eh. Adya, dapat yung nakaungit ni Moises, binurak na. Adya bato. Ado it mabasa yung iti kwa, libro iti Genesis, Exodus. Talaga ipakita ni Moises to ungit na. Para iti Israelita kasi ribu-ribu adya niya, Moises! Inala kami, inruwar na kami dyan Ehipto, 3 patayin na kami tuilan ang amin. All the fault of the leader, Moises. So, minsan kinaibusan iti pasensya. Tata, no dagiti tattao ito, ni Solomon, amo tayo nga iti inawat na iti Diyos kit sirip. Okay, wisdom. Gapot a sirip iti dinawat na kunana, itid gumot, iti atupay. Anya pa intended na, kinabak na. Power. Amin. Na lacking for a king, kailangan na inted. Okay. Iti Diyos para kini Solomon. So, kitaan tayo kakabsat. No, dawat tayo iti Diyos. Pilihan tayo, nga adi dawatan tayo, kit makaya-ayo iti imatang na. Kitaan tayo kakabsat, nga iti panagdawat tayo kanya na, ikan tayo iti pamati, ganin, patyan tayo, nga iso na iti Diyos, nga naindaklan, awan, iti imposible kanya na. Hallelujah. Kuna na iti John, chapter 20, 30 hanggang 31, amin nga naisurat kakabsat, kit naisurat, gamit, atoy kat, pamatyan tayo. Kuna na iti John, chapter 20, verse 30 hanggang 31, adupay dagiti milagro nga inaramid ni Jesus, iti imatang dagiti adalan na. Ngam saan ana isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro, na isurat da tapno mamati kayo, ni Jesus, isu ti Kristo nga anak iti Dios. Ket babaen iti daytoy a pamati, maandaan kayo kuma iti biag gapu ken kuwana. Tanon na isurat gamin, kurang mo to to account. Na naaramin yung dagiti napili nga naisurat, ket naisurat na ilanad tapno pamatyan tayo suna. Okay? Kaya nga, this is scripture, okay, atoy nga Biblia, ket naisurat tapno pamatyan. Apayan niya, buubrahan tayo iti Biblia. Kanan tayo kung na nagarot eat my flesh, okay? Kuna na John, Matthew chapter 4 verse 4, hanlang kuma nga iti pisikalan iti panunuton tayo nga makan. Okay, atoy ket biag. Atoy nga salita iti Dios isu ket biag. Kuna na iti Mateo chapter 4 verse 4, tata ang mga pisikal nga pisangan tayo maysa-maysa tapos kanan tayo. Okay, maysa. Nanganak ko dito salita iti Dios. Iti sarita iti Diyos kit na espiritualan. Ang magte-take nun,
is our spirit. Okay. Tata, kung na nag-read Hebreo, chapter 4, verse 12, kailangan gabsat nga umunod iti sarita iti Dios. Ingana nga ta, ayan na iti pagunigan iti sarita iti Dios para kanya tayo. Kuna na to'y Hebreo chapter 4 verse 12, si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngam ti uray anya akampilan nga agsumbangir iti dadem na. Kapailan na asalputan iti pagsabatan iti kararwa ken espiritu. Iti nagsusuopan ti tulang ken pata. O kuman na dagiti tarigagay ken pampanunot iti tao. It must cut. Ingana iti kararwa. So, hantay nga agtakakabsat, nung makangag tayo iti sarita iti Diyos. Nung may minsan nagbasbasa tayo iti sarita iti Diyos, nasakit. Makalawakan tupay. Kasi, agdangay talaga dyan, parang kuna na dyan. Nga talaga maungtang kagapo iti sarita iti Diyos. Kat ato'y talaga. Okay. Iti kagrunaan nga maawatan tayo, nga makasugat man, nga isu iti mang palain kanya tayo. Apay. In medical, ajay operation, asino to'y nagiti na operan, nabutsa ka nun. Okay. Ajay operasyon nga ajay. Mangsugat lang ba, tatlo perjen na ka? Puno ajay operasyon, sugatan na ka, kitaan da, ikatan ajay yanyaman ajay, nga timubo nga kasta, tapno lumain ka. Kasjay ti salita iti Diyos kakabsat. Kung na ti Hebreo chapter 4 verse 2, ingana, okay, pagsulputan iti kararwa ken espiritu. Ibig sabihin, kailangan it must cut deep in our spirit. Okay, tapno maala tayo iti sarita iti Diyos. So nung maminsan, nagdingdingid tayo iti sarita iti Diyos, apay nga tatanuarik naan tayo, apay hanap mabindisyonan. Baka natangkin la unay kabsat, hanggang pangatumandang. Ngayon natandang, iti sarita iti Diyos. Ngayon permi, nga napnuan iti kalyo. Okay. Hanggang man nagpakumbaba iti sarita iti Diyos, kasano ka ngay garod. Okay. Dagijay ko scalpel, nagtatabi maaday. May isang katlakas dyan. Okay. Nung nagbuya kayo, padasan nga buya ti ko surgery. Tapos maawatan nyo. Kasjay. Iti jar, iti sarita, iti Diyos, nga dapat makasugat umunid. Okay. Makita tayo. Kasi nakita gamin actual eh. Okay. Yung paborito talaga dagijay ko, hindi pabuya nga siya, nga talaga agbutsak. Gamin, nuhan ang nagbaling ng pastora, iti kayat ko agbaling ng surgeon. Medyo talaga tikayat ko. So, nung naka-duty na siya OR, paid paborito kay Jai. Gamin kay kayat ko yung magbutbutsak. Ang maaari nga maditay ipanunod ko anya nga, syempre ato dagijay kayat tayo nga oprahan. Tata, iti sarita iti Diyos kakabsat. Nawawatan tayo. Amo tayo nga makasugat man ngam atoy iti makaited iti biyag. Tas lagarod ti surgery nga masugatan na ka man, ngam i-close dan to kat, ikaw nakati antibiotic, kit lumain ka. Okay. Gamin, ada iti iti saksakit nga okay, ada ti maala iti lifestyle change, ada ti maala iti oral meds, okay. Ngam dagijay nakarula unay, lalo na dagijay bukol ken cancer, kailangan na iti chemotherapy, kailangan na iti okay, surgery. Okay. Ada iti minor, ada iti major surgery. Iti minor, mabali nga, handa ka nga i-general anesthesia. Okay. Ngam amo tayo, iti sarita, iti Diyos, wala anesthesia na ana. Okay. Diretso sakit na. Ngam dagay na opera mo, iti surgery, malpas na limipas aji effect anesthesia na sakit lata. So same lang. Ngam iti sarita, iti Diyos, awan talaga anesthesia na diretso ata nasakit. Okay.
Ngam, ulitin tayo. No, aday iti panagpakumaba iti may sakit may sa, awaten na iti panganang korekta iti Diyos, then, it will be life for us. Agbalin nga biyag, para kanya tayo, iti sarita mo, awaten tayo. Naikumpara tayo iti amin, hadu iti tao, nga, kaya dang agbuy-buya, dagiti sarita iti tao. Asino ito, iti agbuy-buya, dagiti Senate hearing. Ada iti katrabaho nga paborito ng dingding dagiti Senate hearing, okay? Gamay nakita tayo dyan, niya ba't yung ubra dagiti Senate, kasi dyan. Okay. Kasi naka-live tatan eh. Dagiti proceedings in the government, ila-live na tatan. Tapno, makita iti tao. Okay. Kaya, no, ada iti interest tayo kasi dyan. Ado iti interest tayo ang dingig iti sabasabali nga sarita. Alam mo yung TED Talk, nagsarita datas ka, they will open this speech da. Nga bilang may isang spiritual kan kayat na ngagtal na iti spirito tarigagayan tayo kakabsa nga haan nga mapukaw iti interest tayo iti sarita iti Dios. That our best interest is in the Word of God. Amo tayo adjay sa totoo lang. Pati siya. Amo tayo nang mapukpukaw, iti inspirasyon tayo, iti sarita, iti Diyos gamin. Mapukaw nga, adi ganagay-gay, adi nga dati kay permi. Talaga, sa baligit tarigagay mo. Nung adda, ado iti kwa, agpaiso atoy, no renogyanan ka nag-scroll dyan, in-open mo dyan YouTube, agdingig na lang yung music ko na damdaman na scroll na, awanan yung Biblia. Because, one strategy, iti kabusor for us, nga hano, tapno, okay? Mapasardan, iti tatawag, basa kasi dyan, ikan na iti ado nga distraction. Iti tataw. Actually, nung na-permi iti pamatin, may isang strategy na arami din na ka nga busy nga permi. Okay. Namahantay nga pumayag. Okay. Dapat mas nasirsirin tayo ng iti kabusor. Hantay nga pumayag nga agawon na iti amin, ipilit tayo nga pilien nga pagtungpalan iti sarita iti Dios. Itinagan nga Jesus, amo tayo, kanggantayan tayo tatay, I speak Jesus, okay? Isuna iti mangisalakan, kuna na iti Aramid, chapter 4, verse 12, nga itinagan nga Jesus, isulang iti pakaisalakanan. No pagtutungtungan tayo iti panakalaing, okay, healing, we believe that healing is in Jesus' name. Dagiti do doktor, apay iti ospital at iti morgue. Gamin, adalang iti limit, iti sirip, iti do doktor. Uray na kalaingan nga doktor, adala ta iti casualty, iti pasyente na apay. That shows that still God is above all. Siguro, sino ba iti pagbutngan tayo? Iti tao? Dapat iti pagbutngan tayo. Nagpaypayso. Iti mabalin ang mangpatay iti physical kinti espiritu tayo. The devil cannot kill us actually. No makita tayo iti biyag ni Job, di ba? Haan nga mabalin nga dangran. Ti diablo ni Job, nga haan nga impalubos iti Dios. Suno umay iti aksidente, umay iti sakit. Kitaan tayo palang iti bagi tayo. So kung matin tayo iti bagi tayo, anya ba iti nagpasulak why God allowed this? And then if we are open, if we are rebuked, kasla ni Hari nga David, nirebuke ni propeta nga Nathan, kunana, anya ti response ni David, nagrepent na perpermi. Okay? Nag-fasting and nag-pray siya. Gaman niya ngay, natay dya anak dahil kini Bathsheba. The price, okay. Ngayon to hangay tulong ti Dios, nagbunga adyan. Okay. At damat naipas nga ngam na tayo adyan. Okay. Tata. Amo tayo makabasa na
Kuna na iti John chapter 6 verse 63. Atoy iti sarita laan nga mangted iti biyag. John chapter 6 verse 63 kuna natoy ti espiritu to makaited iti biyag awan Apolos iti maited iti lasag. Espiritu ken biyag dagiti insaok kada kayo. Umadanin. Umayan, iti last days na kong kunada. Kitain nyo man, may isang alawas, ginginit, Luzon, Visayas, kin Mindanao. And there's only a ticking bomb na adapay ito umay nga ginginit. No, iti pamatsan tayo kiti building tayo nga natibkit. Kitaan nyo man. Ado iti napende. Okay? Makabuting pa na dadya ka high-rise condominium tapos may tigil-gila po. Okay. Amo tayo makabuting anya gamin. Ano mapampanunod ko digin-ginid gamin. Iti Old Testament, amoy di nakasurat talaga di Biblia nga agungap. Iti taga, lamunan na, dagi di tao nga nagbasol. Tapos may close with kid day. Makabuting nga ta. Okay. No, tayo hamsat. Siguro, apay ta, hantay nga aglangan iti pamati kami. Inaldaw nga agsagana tayo. Inaldaw nga mapaligipan ko ma. Nagtalinad tayo ko ma. Nga pamatyan ti sarita iti Diyos. Hantay itulok nga mapukaw iti pamati tayo iti sarita na. Anyaman iti panawad. Anyaman iti sitwasyon. Numarigregatan tayo iti sitwasyon tayo kunana umay kayo kanya. Iti sarita na kunana iti Mateo chapter 11 verse 25, umay kayo kanya, da kayo nga madadagsanan. Okay. Iti Diyos kunana pa iti Isaiah. Okay. You will be refreshed like eagles. You will be renewed like eagles. Like an eagle. Okay. Isuna. Iti mang parigta, iti maysa ken maysa. So, hantay mo umibiba, iti pamati tayo, iti sarita, iti Diyos. The Word of God is final. The Word of God is faithful and true. We must believe in Jesus' words. We must believe in Jesus Himself, in His name. Ta itinagan na lang iso, iti mangisalakan kanya tayo. Babaen, itinagan nga Jesus, nga inawat tayo, ijay tayo nga maisalakan, ngam kailangan tayo nga agtalinaan, na we must believe in Jesus' works. Anya ba dagiti naaramidan ni Apo nga Jesus, di ba? Nangiwaragawag suna ko na John 14 verse 12, maaramid yumat, amin nga naaramida. Okay? Basta pamati kay kanya. Ngam kaan mga kabilang ajay naipango sunay di krus gamit ko na namin minsan lang ajay. That is once and for all. The crucifixion, okay? His sacrifice on the cross, that's just once and for all. Siguro pinamiti pang rabrabak dahil ni Diyos. Dahil tao nga, Apo, umay man na, March ba adyo, April? Tama, ito na 2026. Apo, at penitensyada man ang tinatao. Handaan mo ngayon baga ni Jesus, it is finished na alpasan. Ti aramidan tayo latang, kailangan ting aramidan. Ti pangmatyan tayo tinaaramidan na. Ta isuna, iti nagsakripisyo, iti dara na naiburay ti krus ti Kalbaryo. Iso, ti pangmatyan tayo, nga nang dalus kanya tayo, kat garod, may kankay tayo, iti biyagag na ngayon. Patyan tayo, ngay isuna, kat nang palaeng. Isuna, dati saksakyan tayo, umawag tayo tinagan na. Nasapsaplitan na ko na. Inmalang amin nga lunodyo. Tap numamati ka, numamati tayo, ken ni Jesus, nalpasan. Kailangan tayo lang pataksyatin. Amin nga lunod. Amin nga aramid di kabusol kanya tayo. The mighty, the almighty name, Jesus. So dapat is pamatyan tayo.
Okay. Ano suna nagpatakya sa demonyo? Shotgun si ka, dapat magpatakya sa atoy, nasuna ng biyag iti patay. Shotgun si ka, mang biyag mo dapat. Kaya, okay. It takes faith. Okay. Kasi adama, iti amo tayo mga tao. Okay. Nga nang ikararag, na biyag. Okay. Ngayon kataan tayo kakabsa. Iti sarili tayo iti Diyos ko na nagarod. Ulitan tayo iti John chapter 6 verse 63. Isukat espiritu. Isulang iti biyag. Pagtakakabsat, paglipas tayo. Okay. Han tayo nga kumanga malipatan. Nga kanya Jesus. Okay. Isulaing di pakabirukan tayo. Tipod-pud nung atal na. Kaya Jesus laing ti pakabirukan tayo, iti umno nga bendisyon. Iso nung umadayo tayo kanya na nagdakilan nga lost. Kaawanan kanya tayo ajay. Tagta, makipagkararag kay kanya. Dawatan tayo, babae ni tinagan ni Jesus, na patuloy pa na pangmatyan tayo tinagan na. Pangmatyan tayo di sarita na. Kan pangmatyan tayo di amin nga naramid na. Let us call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos, naman nakabalin. Adatoy kami, O Diyos, Ama. Agyaman kami. Ta iti saritam katbiyag. Iti saritam, O Diyos, iso timang paligip kanyami. Iso timang sugat, tapno maikorekta, anyaman nga pagkurkurangan. Anyaman nga pagbasbasulan ni kit Ama. Patuloy mo ipalagip iti maysa kan maysa. Tapno talinaed kami, O Diyos, iti kinapudno. Ang talinaed kami, O Diyos, paregan nga natalgad, iti pamati na kanyang. Ama, paragtaam, iti pamati, iti maysa kan maysa. Ama, tulungan na kami, O Diyos, paregan. Kit O Diyos, tulungan na kami. Ato'y nga iglesia. Kinaamin, O Diyos, Ama, nga makanggig, ato'y nga sarita ang bendisyon. Ama, ininagan mo lang, iti itagay ni. Amin, O Diyos. Ato'y gidawat ni. Iti nga tubuhan nga nagan, itinagan ni Jesus. Amen. Gaman kami kakabsat, tinakipagkadkadwayo niya.